Peter Mutharika amene ndi president wa dziko la Malawi kudzera kwa amene amayankhulira zapesono amene ndi Akathe Maulidi atusa chikalata chimene achisainira ndi Akathe Maulidiwo. Chikalata chake ndi chimene tikuchiona chikuyenda pa skrini pathupo. Ndiye mu kalata imeneyi mtsogoleri wa dziko akupemphatu azisogoleri azipembedzo ndi kuti kandi a Public Affairs Committee kandi kuti a Muslims Association of Malawi kandi kuti ndi a Synod ya Nkhuma ya mpingo wa CCP kandi kuti ndi a Catholics kandi kuti ndi a Blantyre Synod kandi kuti ndi a Livingstonia Synod ku chigawo cha Kumpoto uku kuti kuyambira pa 6 February 2026 lomwe notu ndi lachisanu likubwerali kukafika pa 8 February 2026 lomwe ndi la Mulungu likubwerali. Atsogoleri amenewo asogolere mapemphero. Ndi cholinga cha mapemphero amenewo akufuna zona kuti apempherere mvula imeneno yakhala ikuvuta makamaka posatira kuti madera ambiri ku Malawi ku chigawo cha kumwera komanso maboma ena ku chigawo cha pakati akukumanatu ndi vuto limene la ng'amba ndi afuna ndithu Mulungu alowererepo posatira kuti dziko la Malawi limakhulupirira Mulungu. Ndi chifukwa chake mtsogoleri ameneyi a Peter Mutharika akupempha kuti pakhale mwambo wa padera wa mapemphero amene akupemphera ndithu mvula. Ndi mukalata imeneyi akupitirizaso kunena zona kuti akamapemphera atsogoleri amenewo ayikemonso gawo lonena kuti Mulungu asogolere cholinga chonena kuti ikafika nthawi ya zokolola anthu azathe kukolola zokolola zochuluka. Mukudziwa kale kuti ku Malawi kwakhala kuli vuto la njala kuyambira mu ulamuliro wapitawo wa a Lazarus Chakwera mpaka na kuzafika padakale panopa pameneno usogoleri watsopano osogozedwa ndi a Peter Mutharika wakhalanso ukulimbana ndi vuto limeneli la njala. Ndi nkhani yokhuzana ndi mapemphero opempherera mvula si yachilendo. Paja mulamuliro wapitawo wa a Dr. Lazarus Chakwera kunalinso mapemphero anakonzedwa ndithu mapemphero. Mtsogoleri wa dziko munthu ameneyo a Dr. Lazarus Chakwera anazapempha kuti asogoleri azipembedzo achitenso organize mapemphero amene amankanena kuti amene anachitika kuyambira pa 1 January kukafika pa 7 January 2022. Ndipo mapemphero amenewo anachitikadi anasogolera ndi akuluakulu azipembedzo zimenezo zomwetu ndi za Public Affairs Committee ndi mipingo yosiyanasiyana. Mapemphero amenewo mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera anazachitikaponso mu chaka cha 2024 chifukwa monga ambiri tikutsatira kuti vuto limenelo la ng'amba linakhala likusausa kwambiri mu ulamuliro umenewo ja zimene zinapangisa zonena kuti vuto la njala likhale likupitirira mpaka kuzafika mu ulamuliro umene ulipo padakali panopa. Aito mmene mumakosana nkhani zake ni mmene zikuyendera. Mtsogoleri amafuna aziunikira ndithu zinthu mmene zikuyendera mu dziko komanso mwina tingothirapo ndemanga makamaka pa nkhani imene yang'amba tu asogoleri amene akusogolera dziko afunikanso atamaonikirapo nkhani yokhuzana ndi irrigation kulimbikitsa kwambiri irrigation. Tikudziwa zonena kuti ulimi wanthirira aboma amakhala uchidwi komano atayikapo chidwi kwambiri kuti unthirira utalimbikitsidwa ku Malawi zitha kuthandiziranso kwambiri kuti mavuto a njala kapena amenewa akuvuta kwa mvula ndi kuti ngati mvula yavuta anthu atha kupitirizabe ulimi pogwiritsa ntchito kuthirira. Tikhulupirira kuti ku unduna wa zaulimi zimenezo ndithu zili m'mapulani mwawo atatero zitha kuthandiziranso kuti atathana ndi vuto limeneli kugwiritsa ntchito ulimi wanthirira. Nkuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zona kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika kuzeratu kwa amene amayankhulira zapesono amene ndi Akathe Maulidi atusa chikalata chimene akupempha asogoleri azipembedzo ndi kuti asogolere mapemphero kuyambira pa 6 February 2026 kukathera pa 8 February ndi cholinga choti Mulungu achitire chifundo dziko la Malawi pamene likukumana ndi vuto la ng'amba
ngati maganizo amene alipo fotokoza no comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel ima cha Fox News 18 ndipo nkhani zambiri zomwe zimachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.